Mdziko muno takumana ndi mavuto osiyana-siyana. Takumana ndi mavuto a COVID, takumana ndi mavuto a cyclone, cyclone osiyana-siyana, anamondo osiyana-siyana, ana gombe kufika nso amene Fred amene otisokoneza chapompano. Mdziko muno takumana ndi mavuto akusowa kwa magetsi. Mdziko muno takumana ndi mavuto akusowa kwa mafuta. Mdziko muno takumananso timapitiliza kukumana ndi kusowa kwa madzi aukhondo. Zonsezi zikamachitika timayang'ana kuti kodi chimene likhonza kupanga boma lano moyima palokha ndi chani, ndiye chimenenso boma lano likhonza kupanga motsatizana kapena mothandizana ndi maiko ena ndi chani. Tiyakamba zoti takumana ndi mavuto amene akudza chifukwa cha nkhondo, ndiye kuti si zimene tikhonza kuzikonza tokha mdziko lathu la Malawi, koma zitengera kuti dziko lonse likuzikonza mwa mtundu wanji. Tikatengera kuti kuli mavuto a COVID, ndiye kutinso si zimene tingazikonze ifeyo patokha ngati dziko la Malawi, koma zitengera kuti maiko akuyenda bwanji ifenso nkuyikapo kuthekera kwathu kuti tizikonze zimenezo zisapange affect anthu athu. Kwa pamabwera zinthu zina zimene izizi mukuyenera kuzikonza inuyo ngati dziko. Ngati magetsi a mdziko lanu akuvuta, inuyo ngati dziko muzikonze. Ngati mwakumana ndi namondwe, inuyo ngati dziko mukonze zimenezo. Ngati mwakumana ndi matenda ngati a kolera, inuyo ngati dziko muonetse anthu anu kuti anakusankhani mukonze zimenezo. Kotero tikufuna tiyankhule za zinthu zimene mutasankha boma lanu, boma lathu likuyenera kuti lipange zimenezo ngati boma limene mwalisankha kuti litumikire anthu. Anthu amene amakhala kumudzi ndi magogo athu, anthu amene amakhala kumudzi ndi azibusa athu, anthu amene amayimiridwa ndi mabungwe athu. Pa zinthu zimene ndatchula apa amene ali mavuto amene amasokoneza chitukuko cha dziko, mavuto amene timayenera kuti yang'ane kuti a president ndi boma lanu mukupanga chani. Ndi nkhani ngati za magetsi, nkhani ngati za mene tipangiye respond ku cyclone Fred, komanso kuti anthu asamamwe madzi amzithaphwi. Nkhani ya magetsi. Lero Malawi ndi dziko lonyadira kuti magetsi alipo pena paliponse. Zimene zachitika chifukwa chakuti utsogoleri omwe munawusankhawo unapanga ziganizo zokuti magetsi apezeke. Ndiye magetsi apezeka, magetsi ali paliponse. Tikayerekeza Malawi ndi maiko ena amene anthu amanena zoti timapita ku maiko akunja ife kumakhala kosazima magetsi. Lero tikumamva ku South Africa magetsi akumazima. Ku Malawi sitikumva zozima magetsi. Zimene zinatengera atsogoleri kunena zokuti Angerezi munati muli ndi njira zanu zimene mutapangire koma mukutichedwetsa. A president akuti inuyo ayejenko mulipo ma engineers, polytechnic yakuphunzitsani, pangani magetsi ku Malawi ayake. Lero magetsi akuyaka. Kusenza kuti amene analipo mtsogoleri anapanga njira zoti zimene zitheke. Koma a president magetsi akuyaka inde, koma tsopano za madzi tidzitani. Popeza madzi adakapezeka abe anzithaphwi mbali zina. Nde ife olembedwa ntchito ndi ino, ntchito yathu njoti tifotokozere kuli madzi amene anamwedwa amzithaphwi kapena amene anamwedwa omatuluka mutapo madzi osaoneka bwino. Madzi amene aja kuti asadzapezekenso titani. Kodi chifukwa chani mukayitanitsa water board kuti paipi aphulika sakumatulukira? Nkumakhala ngati kumalo kugwa mvula kopanga matope, koma water board munawayimbira kuti adzaone paipi ophulika sakutulukira chifukwa chani? Kwamwina mukamadutsa munsewu mukuiona Prado yolembedwa water board, nkumati akuti mayendedwe kulibe, koma iwowa akwera Prado. Zotheka bwanji? Tinapanga apply ife madzi kalekale, kodi madzi aja sakubwera bwanji? Ife tinamva president alatipangira connect madzi mwaulere, kodi madzi sakubwera bwanji?